Awˬ viˉ awˬ nyi, caˇ laˇ e maˆ bon ca lawˬ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve law k'o, haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ htoꞈ laˇ sheˍ le bon maˇ lawˬ cheꞈ htaˇ, leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ bon lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, bon maˇ lawˬ cheꞈ htaˇ ngaˬ htaꞈ htoꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi k'oˆ baˬ guiˇ ve, yaw baˬ guiˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui awˬ hk'aw ca hpehꞈ ve htaꞈ shuˍ ve k'oˆ ma, bon lawˬ bon te htaˇ k'o le, awˬ lawn k'o te laˬ maw jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ lawˬ leh leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ law k'o, oˇ hpaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le, oˇ ma hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le, oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le, a shu le aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a yiˉ te tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Oˇ ve nawˬ hui ve awˬ vuiˬ kanˉ maˇ heˆ. Oˇ ve nawˬ hui awˬ to maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ to a yiˉ te cawˇ ve chi awˬ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve co ha, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve a shaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ awˬ to chi G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˬ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ te ve le, aˬ htoꞈ ma te ve le, cawˇ yawˇ te ve ngaˬ dawˇ cawˇ leh, yawˇ te ve ngaˬ ha lehˬ laˇ, yawˇ maˇ te cawˇ laˇ, oˇ ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve maˇ heˆ. Taˇ dawˇ nyi. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ taˉ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ sheh k'ai ve k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai paˍ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw ประสบการณ์ hpfuhˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve hk'a dehꞈ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh shiˍ k'ai sheh k'ai cawˇ ve, awˬ lawn k'o nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw sheˍ ve awˬ ti htaꞈ shu htaꞈ nawˬ shiˍ k'ai k'oˆ ve chaw, pa haˉ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, mvuhˇ hpyeˇ taˉ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ k'oˆ, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi cawˇ ve chi ngaˬ keunˍ a leh a, ngaˬ kaꞈ sheh k'ai ve hk'e le ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh k'ai-oˬ ve leh a, oˇ hk'e le ve le, oˇ hk'e cawˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ chi hk'e maˇ heˆ. Mui a k'o kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh, mui htuiˉ k'ehˉ maˇ heˆ k'o, mui htuiˉ k'awꞈ k'ehˉ k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'ai ve pa taw leh, mui a k'o mehˆ lawˇ mehˆ lawˇ nyi a k'o aˬ htoꞈ ma te ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o shu te ve htaꞈ dawˇ nyi leh, chi hk'e maˇ te cawˇ, oˇ hk'e maˇ k'ai cawˇ, chi maˇ te cawˇ, oˇ hpaˇ maˇ te cawˇ, chi maˇ te cawˇ, oˇ maˇ te cawˇ leh, oˇ hk'e ceh k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh ngaˬ hui awˬ to chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve le awˬ yanˇ chi ve hk'aw, liꞈ hkawˇ chi ve k'a laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve co ha hk'aˬ hk'e heuˆ, ngaˬ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e heuˆ ve le, ngaˬ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˆ dawˇ nyi leh ngaˬ awˬ to meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ chi k'a chehˇ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ leh a, maˇ heˆ leh ngaˬ meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi hk'e le ve ngaˬ te-oˬ leh a, ngaˬ maˇ te sheˍ law k'o ngaˬ bon lawˬ hkawˇ g'a kaˉ ve, ngaˬ bon lawˬ aˉ ve, ngaˬ bon lawˬ hkawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'awꞈ e leh ngaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ aˉ-oˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te sheˍ law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la cawˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh miˬguiˬ jawˇmawˇ laˬ ve htaꞈ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ laˬ laˇ k'o, taˍ nuꞈ gu teh leh a, ve mvuhˇmiˬ yaˇ chaw jawˇmawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ chaw jawˇmawˇ laˬ laˇ leh, jawˇmawˇ naꞈ uˉ g'a te ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve heh cawˬ ve cawˇ a, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ chi teˇ g'aˇ laˬ leh oˇ teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ ve heh chi yuˬ baˬ laˇ ve k'oˆ ve, hk'e te yuˬ baˬ laˇ ve pa taw ngaˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ le, chi hk'e le ve htaꞈ g'a k'oˆ piˇ gaˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ hto piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw jawˇmawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve hpehꞈ haˍ kuiˬ awˬ ceuˬ chi ve jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ gaˇ ve, jawˇmawˇ gu laˇ tuˬ ve ngaˬ hui jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ teˇ kaˬ laˬ k'oˆ laˇ law k'o, oˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ taˍ nuꞈ taˍ haˉ ma oˇ ve laˇ htaˇ mawˬ te chi hk'e ve awˬ hk'a peu-eˬ gu teh leh, hk'aˬ ve nyiˇ g'aˇ le jawˇmawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve, hk'aˬ ve nyiˇ g'aˇ le tawˇ yaw hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ leuˉ k'o yaw maˇ hpehꞈ. Oˇ ve kaꞈ yaw tcuh ve hk'e ceh g'a yaw ve, awˬ leuˉ yaw law k'o pa haˉ cawˬ ve hk'aˆ oˇ ve hk'aw hk'aˆ sheh. Taˍ boˇ ve hk'aw oˇ ve kanˉ te paˍ, a hpuiˇ oˇ ve hk'aw kanˉ te paˍ, a yeˇ g'a yuˬ ve awˬ leuˉ yaw k'o, chi htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laˬ la k'o, jawˇmawˇ teˇ pawˆ laˬ laˇ ve haꞈ yuˬ paˍ k'oˆ ve chi hk'e te gu teh ve k'o, chi hk'e te gu teh leh jawˇmawˇ geh k'ai leh jawˇmawˇ-oˬ, chi ve loˍ ve oˇ ve loˍ ve g'a k'oˆ piˇ-a leh jawˇmawˇ g'a shiˍ ve law k'o, jawˇmawˇ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ e leh awˬ ceuˬ oˇ ve k'awꞈ gu k'awꞈ te laˇ law k'o, neˇ maˇ awˬ bon g'a ve, oˇ hk'e le te ve jawˇmawˇ laˬ ve a k'o le. Haꞈ yuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ ca g'aꞈ taˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon loꞈ la ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha chi ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui mawˬ daꞈ-a leh, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to hk'aˬ kaˬ lo gu cawˇ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to hk'aˬ hk'e peˬ pa cawˇ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ leh, le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ hk'aw chi htaꞈ htaˇ k'o, tawˇ daꞈ shaˉ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ bawˬ tawˆ e laˇ k'o hk'e leh awˬ piˍ piˍ hk'e le k'awꞈ k'ai chehˇ law k'o, maˇ peˬ maˇ pa ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ ve teˇ pawˆ htaˇ saˍ laꞈ teˇ ca cawˬ ve ceˇ, oˇ ve ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw le saˍ laꞈ te chehˇ ve. Saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw oˇ ve teˇ shiˉ htaˇ gaˬ leh yawˇ bon maˍ ve chaw, poˬ htoˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'awˬ zuhˆ maˍ laˇ ve chaw, a lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ k'o nyi ma sha jaˇ. Oˇ hk'e te zuhˆ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ hpehˇ sheˍ htaˇ awˬ miˇ ma chaw, guˇ yiˆ taˆ la taˇ puˆ pfuhˇ laˇ leh awˬ chi hk'e le bon maˍ kuiˬ jaˇ awˬ ca teh la ve ceˇ k'o, hk'e te ceˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ anˇ ve a ma te saˍ laꞈ ma cuˇ ve hk'e te ve le. Saˍ laꞈ bon maˍ chehˇ ve kaꞈ hk'e dawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh bon maˍ chehˇ leh bon maˍ peuˬ a na ma ma teˇ nawˬ chi hk'e ca yuˬ teh la le. Oˇ pehˇ leh saˍ laꞈ mawˇ ve na pehˇ leh, saˍ laꞈ chaw bon maˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hpawˇ te tcuh gaˇ jaˇ. Oˇ aˉ hk'aw chehˇ a htaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hpawˇ maˇ te tcuh gaˇ k'o ceˇ. Aˉ hk'aw chehˇ a htaˇ k'o co a deˇ hk'ehˍ ve, aˉ hk'aw chehˇ a htaˇ k'o hk'a maˇ daꞈ saˍ laꞈ te kaꞈ miˇ ma yaꞈ ve maˇ deˇ ve hk'e te te laˇ ve pa taw leh, choˬ kaˬ lo huˉ a leh bon maˍ chehˇ k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve chaw, a lo nyi ma heuˆ jaˇ lehˬ, choˬ kaˬ lo huˉ a ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ hpawˇ te a k'o ceˇ, aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ maˇ te k'o K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh bon yehˬ hk'aw ceh ngaˬ hui peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh awˬ htaꞈ paˉ tawˆ e laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e k'oˆ a leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ te yaꞈ law k'oˆ leh awˬ baˬ paˉ k'awꞈ tawˆ e k'o k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve chi, G'uiˬsha heˍ guiˇ chehˇ ve laˇ k'o ngaˬ hui le G'uiˬsha heˍ guiˇ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha k'oˆ guiˇ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha meh maˇ shiˍ ve laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi pa taw leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a law k'o shu hk'aˬ meuˇ meuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Meuˇ a ve oˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh oˉ k'oˍ naˆ naˆ leh ve teh hkaˉ shiˍ aˉ hpehˇ shiˍ ceh dawˇ teh a taꞈ le. Teh hkaˉ shiˍ aˉ hpehˇ shiˍ k'oˆ la mehˆ mehˍ le. Sheh k'ai chehˇ k'o taˇ hkiˉ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, nawˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le nawˬ te leh nawˬ G'uiˬsha geh loꞈ la law k'o, G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e beuˆ laˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ na g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ yuˬ k'oꞈ e leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, chi hk'e te htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, teˇ shiˉ aꞈ kehˉ teˇ shiˉ, teˇ ha pa aꞈ kehˉ teˇ ha pa peˬ pa ve awˬ ceuˬ, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh te laˬ te jaw meuˍ ve hk'e ceh te ve law k'o hk'e leh, a lo, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ ve mehˬ jaˇ k'o aˉ k'o peuˬ ve le hk'aˬ hk'e k'ai ve maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ le kuiˉ a maˇ kuiˉ ve maˇ shiˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh ve shawˉ g'aꞈ leuˇ ve oˇ hk'e le ceh hpehꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ liˇ cawˬ ve, teˇ kuiˬ te cawˇ leh te ve hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ce. Ngaˬ hui awˬ to leh mawꞈ k'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ neˇ la ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha vuiˇ daꞈ chehˇ sheˍ ve law k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw chaꞈ chi ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ ve hk'e nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ dawˇ hk'a kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ peˬ pa tcuh gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ k'oˍ chehˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hk'aˬ hk'e te k'o hk'e leh, ความสำเร็จ le, biˇ la hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ le k'o, biˇ la hpehꞈ la ve htaꞈ g'a tuˬ yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yawˇshuˆ liꞈ chi ve teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh dawˇ a ve hk'e le g'a gaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, kanˉ te chehˇ ve hk'e le awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh awˬ ha pa gaˬ laˇ awˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui ma te ve muiˬ a vaˇ ve ngaˬ hui ma dawˇ a ve hk'e le g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve leh, awˬ leh meuˇ gaˬ la leh maˇ g'a laˇ law k'o nyi ma luˬ ve le, chi ma g'a tuˬ te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o chi ma teˇ k'awꞈ g'a ve law k'o na maˇ g'a ve chaw ti mi te paˍ le. Ti mi te paˍ chaw na maˇ g'a k'o, ceh hk'awꞈ ti mi te hawˇ ve caˬ shiˍ g'a jaˇ awˬ hpfuhˇ g'a jaˇ ne k'o, a loˬ maˇ g'a sho jaˇ k'o, maˇ jehˇ mawˬ k'o nehˉ hk'awꞈ k'awꞈ te mawˬ k'o, sho ve k'oˆ ve chi awˬ shawˍ maˇ te-oˬ le, sho ve k'oˆ law k'o maˇ te-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ sho jaˇ k'oˆ leh k'awꞈ te ve chaw na maˇ g'a ve, sho jaˇ nyi ma loˍ jaˇ ceh hk'awꞈ chi k'o le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw sho ve, maˇ g'a ve, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve, g'a ve, dawˇ a ve hk'e le gaˬ ve chi ve a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a yaˇ taˆ e kanˉ taˆ e g'aˇ hpu taˆ e ve hpehꞈ gaˇ ve, yaˇ liꞈ henˇ chehˇ law k'o kaꞈ yaˇ kaꞈ awˬ htehꞈ taˆ e ve, awˬ taˇ taˆ e ve hpehꞈ gaˇ ve, awˬ taˇ maˇ taˆ e law k'o hk'e leh yaˇ ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh mehˆ, awˬ pa awˬ e kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, deˇ kaꞈ deˇ ve le, dawˆ kaꞈ dawˆ sheˍ, cawˇ maˇ cawˇ law k'o caˍ kaꞈ maˇ caˍ sheˍ. Hk'e liꞈ ce henˇ tcuh kaꞈ chi hk'e ceh kaꞈ te maˇ g'a ve k'oˆ leh, oˇ hk'e ceh ceh kaꞈ k'awꞈ te sheˍ. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh te dawˇ law le k'o, yaˇ awˬ hk'aw k'o yaˇ mawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve le, oˇ วิศวะ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yaˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve, yaˇ g'a maˇ g'a ve awˬ maˇ shiˍ poˬ hto g'awˬ caꞈ keu g'awˬ nyiˉ keu g'awˬ te keu g'awˬ maˇ g'a hehꞈ maˇ g'a sho le oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e shiˍ la piˇ laˆ la piˇ dawˇ g'awˬ henˇ g'awˬ k'o henˇ k'aˍ sheˍ ve oˬ. K'awꞈ te chi k'awꞈ te k'ai kuiˬ ca maˇ g'a le, maˇ g'a jehˇ ve pa taw to luˬ e. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh ceh ngaˬ hui dawˇ law ve chaw oˇ maˇ jaˇ maˇ hkui ve teˇ hk'ehꞈ dawˇ law ve pa taw ngaˬ hui oˇ kaˬ lo gaˬ gaˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e le ve heuˆ gaˇ ve teˇ tiˉ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw hk'e cawˬ ve le. Yaꞈ nyi Yawˇshuˆ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yawˇshuˆ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Moˉseˍ shiˍ veu laˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e la ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve le. Haˉ pui shiˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ, teˇ pawˆ dawˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˉ k'oˍ heh chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve pa taw, beuꞈ leh juˇ fuˍ taˍ haˉ pui shiˍ nyiˇ hk'e keu a leh iˉ kaˆ tawˆ la ve le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, nawˬ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ g'a loꞈ e mehˍ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ aˉ ve ceh k'oˆ ve. Chi pa taw leh Moˉseˍ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ g'a loꞈ e. Chi pa taw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ e ve yoˬ. Moˉseˍ g'a suh e ve yoˬ. Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh, Moˉseˍ awˬ ta Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai tuˬ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Moˉseˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh Moˉseˍ paˇ awˬ chehˇ laˬ ve, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ laˬ sheh laˬ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te piˇ ve k'oˆ ve chi, Yawˇshuˆ ve mehˆ shiˍ hk'aw hk'a biˇ mawˬ ve, hk'a dehꞈ shiˍ ve, hpehꞈ g'a naˉ le law hk'e k'o, Moˉseˍ hk'e le te sheh k'ai paˍ k'oˆ leh maˇ ca te gaˇ po htoˇ le. Maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˇ kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi haˉ pui baˬ pehˍ te ve, Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve po htoˇ chaw ehˉ maˇ heˆ. K'oˆ k'o maˇ na le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ piˇ hto piˇ kaꞈ maˇ na. Te htaˇ k'o maˇ te, maˇ k'awꞈ te leh G'uiˬsha teˇ ceuˬ k'awꞈ te laˇ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ la ve oˇ sheh k'ai paˍ le, oˇ hk'e te ve awˬ ceuˬ Yawˇshuˆ mehˆ shiˍ hk'a biˇ mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ponˬ k'ai maˇ g'a-oˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Chi pa taw leh, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ yehˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ awˬ pon dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ ngaˬ sheh k'ai g'a tuˬ le. Ngaˬ awˬ Moˉseˍ hk'e le kaꞈ maˇ heˆ. Moˉseˍ hk'e le kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Moˉseˍ hk'e le shu taꞈ uiˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ yaˇ nehˬ te taˆ la ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ Moˉseˍ hk'e le k'awꞈ te sheh k'ai k'oˆ ve chi dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ tawˆ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ tawˆ. Aˬ ma te leh maˇ dawˇ tawˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ yoˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˇ 12 g'aˇ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca jaˆ nyi a ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ uiˍ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ ve awˬ ceuˬ le, g'aˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh ve chaw, Yawˇshuˆ yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ mawˬ ve k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ puiˉ puiˉ ve chi oˉ k'oˍ heh ve chaw a shaˍ leh cawˇ loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a ceh kaꞈ g'a behˇ daꞈ cawˇ, co Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw caˇ paˍ kaꞈ g'a k'awꞈ bawˆ daꞈ cawˇ te laˇ k'o, po htoˇ co paˆ e bawˆ cawˇ cawˬ paˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a yiˉ te cawˇ te laˇ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh te leh hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, Yawˇshuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a biˇ tawˆ la. Hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ shiˉ awˬ ka te ve chi hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ law k'o hk'aˬ hk'e te sheh k'ai g'a tuˬ le. Yawˇshuˆ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Taˇ dawˇ haˍ Yawˇshuˆ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve mawˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ ceuˬ taˍ kawꞈ haꞈ hanˉ k'oˆ ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˇ la g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui maˇ g'a kawˆ, ngaˬ hui g'a haꞈ hanˉ ve, ngaˬ hui maˇ g'a kawˆ, ngaˬ hui g'a haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ kanˉ te ve chi maˇ maˇ heˆ, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ te tcuh laˇ k'oˆ ve, oˇ maˇ hpehꞈ le, k'ai maˇ g'a hehˉ neˬ. G'uiˬsha oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ hpehꞈ k'ai g'a taˍ neˬ. Chi hk'e taˇ te laˇ, ngaˬ chi ve chi g'a caˇ jaˇ chehˇ-oˬ leh k'o, kawˆ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a tehꞈ tehꞈ dawˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ tuˬ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve shuˉ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ chehˇ ve tzuhˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ loˍ maˇ cawˇ ve baˬ k'oˆ ve a loˉ chiˆ na jaˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e le g'a hpehꞈ-oˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve chi pa taw leh nawˬ yehˇ chehˇ ve, nawˬ k'ehˉ chehˇ ve mui htuiˉ chi tehꞈ leh ngaˬ awˬ yanˇ ciˉ piˇ haꞈ teˇ naˍ liꞈ 30 miˬ niꞈ maˇ la, caˇ liꞈ g'aw liꞈ hpu g'aw mehˆ kaꞈ bon lawˬ haꞈ k'oˆ laˇ ve, a loˉ ca te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha-oˬ, 30 miˬ niꞈ mui htuiˉ maˇ ka k'o suh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o mui htuiˉ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ g'a g'a ka chehˇ-oˬ ve leh, dawˇ haˍ ve le. Hpehꞈ bawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ, taˇ kawˆ, haꞈ hanˉ, yuˬ baˬ haˆ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o yuˬ baˬ haˆ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o peˍ paˆ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o chiˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o nawˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ ve te k'oˆ ve, taˇ kawˆ, haꞈ hanˉ k'oˆ ve. Nga-e nga-e ve awˬ ceuˬ law k'o G'uiˬsha taˇ kawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ-e, haꞈ hanˉ kaꞈ maˇ k'oˆ-e, Yawˇshuˆ htaꞈ co Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ bawˆ loꞈ-e tuˬ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ shiˉ awˬ ka, G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a tuˬ ve a, nga-e nga-e ve awˬ ceuˬ law k'o Yawˇshuˆ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ ve leh co hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca te chehˇ gaˇ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ ca te chehˇ mehˍ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw hk'e maˇ k'oˆ k'o g'a bawˆ daꞈ ve co, chi pa taw g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve co paˇ awˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le, taˇ kawˆ, haꞈ hanˉ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw biˇ la tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ g'a kawˆ g'a haꞈ hanˉ ve k'o, G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ daꞈ k'oˆ laˇ k'o maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve ngaˬ hui g'a te ve. Maˇ kehˬ-oˬ neˬ, chi hk'e ve le ha k'aˉ chi tehꞈ piˇ sheˍ, chi hpehˇ piˇ sheˍ, chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha leh k'oˆ laˇ law k'o hteˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ kawˆ leh haꞈ hanˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Maˇ kawˆ leh haꞈ hanˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. G'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ, hpehꞈ gaˇ, g'a gaˇ, g'a gaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ caˇ ve law k'o hk'e leh, maˇ haꞈ hanˉ leh kawˆ chehˇ sheˍ ve law k'o hk'e leh, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Maˇ cawˇ caˇ leh maˇ haꞈ hanˉ leh maˇ dawˇ cheˆ g'a sheˍ law k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh maˇ g'a kawˆ g'a haꞈ hanˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ tawˍ laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le. Ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve maˇ g'a kawˆ. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve maˇ g'a dawˇ haˍ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo g'a dawˇ cheˆ g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ tcuh laˇ gaˇ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tcuh gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai hpehꞈ chehˇ ve le. Haꞈ hanˉ ve maˇ cawˬ, kawˆ ve le, hkiˉ ve, dawˇ haˍ ve, maˇ g'a caˇ la hehˉ, maˇ hpehꞈ la hehˉ, maˇ g'a caˇ la hehˉ, maˇ hpehꞈ la hehˉ, maˇ k'ai g'a hehˉ dawˇ leh, chi hk'e dawˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve. Chi hk'e dawˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve k'o, chi hk'e te law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ le. Yaꞈ nyi Yawˇshuˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ, haꞈ hanˉ k'oˆ piˇ ve a shaꞈ, maˇ hpehꞈ k'oˆ maˇ ne, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ mawˬ ve k'oˆ ma co paˇ awˬ, chaw co paˇ awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui ca g'a tuˬ mehˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca nawˬ hkawˇ maˇ na puiˉ, A lo, nawˬ dawˇ a ve hk'e le ca te g'a tuˬ ve mehˆ k'oˆ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma co paˉ awˬ ceh mui a sheˍ law hk'e k'o leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha taˇ kawˆ haꞈ haˉ loˬ k'oˆ piˇ ve pa taw, Yawˇshuˆ chi hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hkanˍ ve leh co paˉ awˬ loꞈ e ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ bawˆ e ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yawˇshuˆ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, haꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ e shiˍ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te. ความสำเร็จ k'oˆ ve biˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'aw hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ haˉ chehˇ-oˬ laˇ? Maˇ heˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ chehˇ sheˍ laˇ? Te maˇ haˆ sheˍ laˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh le. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le biˇ la g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ kawˆ leh haꞈ haˉ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yawˇshuˆ co paˉ awˬ loꞈ e ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve chi awˬ hk'e leh, Yawˇshuˆ hk'a Yawˇshuˆ loꞈ e gaˇ leh loꞈ e maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yawˇshuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ loꞈ e mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ tawˇ yaw piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ ka tiꞈ te piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi Yawˇshuˆ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e leh, ngaˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ ve awˬ puˍ awˬ pi co-e kaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ co paˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ loꞈ e loˬ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw leh Yawˇshuˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh le, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma co paˉ tehꞈ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma co paˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hkanˍ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh hpehꞈ g'a ve te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ jaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ jaw ve hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ na laˇ gaˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ mawˬ le, มือถือ yehˇ ve, มือถือ yehˇ puiˉ tuˬ maˍ ve liꞈ henˇ yehˬ k'oˆ ve cawˬ mawˬ le. โรงเรียนสอนใช้มือถือ k'oˆ ve cawˬ mawˬ laˇ? Cawˬ mawˬ laˇ? Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ mawˬ le a? Maˇ cawˬ vaˬ le. Maˇ mawˬ jaw มือถือ yehˇ ve maˍ ve liꞈ henˇ yehˬ maˇ cawˬ mawˬ. มือถือ yehˇ ve k'oˆ ve maˍ ve liꞈ henˇ yehˬ maˇ cawˬ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ มือถือ yehˇ puiˉ ve k'o nawˬ dawˇ a nyi hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ dawˇ a nyi hk'aˬ hk'e te ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ cawˬ ve k'oˆ ve, maˇ shiˍ law k'o ca henˇ a le. Awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'ai leh maˇ henˇ g'a kaꞈ, aˉ hk'aw chehˇ leh henˇ g'a ve henˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ e ca te mawˬ maˇ heˆ, cawˬ e cawˬ mawˬ maˇ heˆ. A yiˉ maˇ te k'oˆ ve hk'e le k'o, hk'e k'o leh meuˇ k'awꞈ k'oˆ a k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi hk'e le ve ngaˬ hui ca te maˇ g'a k'o, te maˇ puiˉ k'o Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw leh teˇ k'oˆ ve, มือถือ hk'aˬ hk'e henˇ jaw le k'o มือถือ yehˇ ve le. Awˬ hk'e awˬ hk'aˇ yehˇ ve สื่อสาร ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh le, tawˇ yaw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ อิเล็กทรอนิกส์ awˬ hk'e awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca henˇ jaw le k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ liꞈ yawˬ henˇ tawˆ la ve chi i oˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ henˇ jaw ve maˇ oˬ ve, maˇ oˬ ve maˇ henˇ jaw kaꞈ yehˇ puiˉ ve k'o, a ma te leh yehˇ puiˉ ve le. Maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ cawˇ caˇ te ve hk'e k'o, a ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ k'o, maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ te leh cawˇ caˇ leh puiˉ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ te ve le k'o, g'aˇ g'aꞈ te ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le biˇ la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh nawˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ mehˍ k'oˆ ve, teˇ hkawˇ kaꞈ taˇ chiˇ baˬ mehˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ taˇ chiˇ baˬ mehˍ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a g'aꞈ ca ve yoˬ. G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ Yawˇshuˆ hk'a dehꞈ kaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw gaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw leuˇ maˇ g'a g'a teˇ hk'e te ciˇ duˆ keu laˇ ve hk'e le, oˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ chi hk'e te tcuh gaˇ ve, a, G'uiˬsha chi ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, a, G'uiˬsha chi ngaˬ chi hk'e yehˇ tcuh gaˇ ve, a, G'uiˬsha chi ngaˬ choˬ kaꞈ k'ai tcuh gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw ciˇ teˇ pawˆ teˇ juˆ keu laˇ ve G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a g'aꞈ ca ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve ngaˬ hui g'a ca ve. Yaꞈ nyi co kaꞈ cawˬ le. Yawˇ a na piˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ chehˇ ve. Ngaˬ viˉ paˍ nawˬ hui kaꞈ shaˍ hehˉ le. Yiˬ shehˇ ehˍ hk'ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve yawˇ, tawˇ yaw puiˉ leh le yawˇ. Oˇ htaˇ yawˇ Liꞈ hpu henˇ ve te ve k'oˆ ve chi meh caˇ oˇ ve Kaoˍliˇ geh te leh, oˇ ve Laˇ hoꞈ shiˍ shaˍ laꞈ te leh maˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'oˆ ve yawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ te tcuh gaˇ law k'o hk'a leh, awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ k'oˆ ve yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, poˬ htoˇ a htiˇ a htawꞈ teˇ hkui Liꞈ hpu henˇ ve yawˇ yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ mvuhˇ mvuhˇ hk'aw k'ai leh, poˬ htoˇ kaˇ g'awˬ htiˍ baˬ ve oˇ awˬ chi mehˆ mehˆ k'ai ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ yaˇ ve, maˇ jawˬ maˇ hkawˇ hk'e yaꞈ k'aw jaˇ g'aˇ ve kanˇ maˬ teˇ kanˉ teˇ hkeh laˬ leh g'awˬ feu htiˍ baˬ laˇ ve chaw oˇ teˇ chi mehˆ mehˆ hpaˇ hpaˇ k'ai ve k'o ce ve le. Poˬ htoˇ ciˬ k'awꞈ hk'ehꞈ caweh leh, poˬ htoˇ ciˬ kaꞈ teˇ ciˬ hk'ehꞈ law mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ hkiˉ ve naˆ tsuhˇ yaˇ haˉ suh k'ai k'oˆ leh, tehꞈ tehꞈ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le. Maˇ kaꞈ maˇ naˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ oˇ hk'e te lawˬ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ heˆ maˍ kaꞈ yawˇ maˇ k'ai k'oˆ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te k'o, maˇ g'a caˇ la ve htaꞈ hkiˉ ve le, caˇ maˇ lawꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve dawˇ haˍ ve maˇ k'ai. Yaꞈ nyi co kaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ chi hk'e te kaꞈ ceh yawˇ maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon maˇ g'a ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ kaꞈ ceh ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ k'oˆ laˇ ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ leh g'a shiˍ law k'o, Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'ai ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaˇ leh tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve oˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui g'a g'aꞈ ca ve k'o, le G'uiˬsha yaw laˇ ve ngaˬ hui g'a yeˇ g'a te ve, G'uiˬsha yaw laˇ tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ g'a k'ai ve, G'uiˬsha yaw laˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a yeˇ g'a te ve, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve biˇ la g'a tuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve oˇ ve hpehꞈ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ law k'o, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Moˉseˍ, ngaˬ Moˉseˍ htaꞈ piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ hui maˇ yuˬ baˬ leh, teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yuˬ baˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve law k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve law k'o, hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le hk'a dehꞈ g'aw tcuhˉ taˍ ve law k'o, nawˬ hui hkui sheh hk'a naˆ keu ve teˇ kaˬ le le nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ k'oˆ ve k'o, oˇ hkehˍ hpeˆ te puiˉ ve g'uiˇ to puiˉ ve a ca caweh law k'o lehˬ, hto Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon hk'aˬ hk'e ma ma ca awˬ bon ca cawˬ tuˬ le le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ a g'uiˇ taˆ g'uiˇ yaꞈ te k'o, hk'a peu-eˬ yawˇ hkui taw peh hk'a naˆ keu a kuiˬ keu hehˉ hk'a naˆ keu a hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uiˇ to ve naˬ mvuhˇ naˬ teh te g'uiˇ to hpehꞈ meh a htiꞈ a htawꞈ kaˬ leh g'a g'uiˇ to ve le, caˇ paˍ g'a bawˆ na. Te k'o yawˇ g'uiˇ k'ai leh bawˆ law k'o caˇ paˍ hk'e yawˇ htaꞈ ca tawˍ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e ma hk'a gaˬ nawˬ haꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e le nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yawˇshuˆ hui lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh nyi ma maˇ luˬ leh maˇ dawˇ kawˆ leh maˇ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ yonˍ g'a g'a maˇ hpehꞈ leh, a htiꞈ a htawꞈ kaˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ oˇ hk'aw lo chehˇ ve caˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ hui hk'a peu-eˬ bawˆ hk'e law k'o hk'a peu-eˬ yawˇ hui g'aˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi law k'o hk'e g'a mawˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'a peu-eˬ maˇ bawˆ g'aˇ meh. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ maˇ bawˆ g'aˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e hk'a peu-eˬ maˇ te. Hk'a peu-eˬ maˇ te ve pa taw leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw pa haˉ k'awꞈ tawˆ la ve chi kaꞈ hk'a biˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve oˇ hk'e te htaˇ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le g'a te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve, bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chi awˬ pon htoˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˇ keu a ve k'oˆ ve, oˉ k'oˍ lonˉ k'awꞈ teuˉ ve chi hui hpehꞈ ve le. Ca te to la kaꞈ oˉ k'oˍ paˇ paiˍ ngaw paiˍ ngaw k'ai ve, hkui sheh laꞈ sheh k'o chi heˆ, hkui g'aw laꞈ g'aw k'o chi heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve shaˍ ve k'oˆ ve k'o cawˬ ehˉ cawˬ maˇ yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la ve k'oˆ law k'o i jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui biˇ ve lawꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma kaˇ ve hk'e le, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yawˇshuˆ nyi nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma co paˇ hkanˍ loꞈ e leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ e tcuh ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Yawˇshuˆ-aꞈ, Oˬ, Yawˇshuˆ-aꞈ, a htiˉ a htawnˍ hk'a shaꞈ mehˍ le. A miˬ shiˍ hk'a vuiˬ mehˍ, naˆ lonˉ hk'a ve uiˍ mehˍ, cuˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ paˆ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ-aꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ piˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ hk'a dehꞈ shawˍ leh le, paw hkuˇ te leh awˬ maꞈ yaˇ te leh, behˬ heh ma meuˆ paˍ te leh, mvuhˇmiˬ yaˇ te leh, teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw ca caw-a k'oˆ piˇ k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ-aꞈ nawˬ ciˉ ca dawˇ a nyi k'oˆ ve, nawˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ htaꞈ ca bawˆ la k'oˆ leh, mvuhˇ awˬ moˍ awˬ moˍ ehˉ shawˍ leh mvuhˇ awˬ jaˇ ca caw toˇ la ve, aˉ g'uiˬ yawˬ le laˇ co la ve hk'oˆ g'uˇ a k'o, a chaw beuˆ teˇ g'aˇ maˇ g'uˇ g'awˆ hk'eun kanˉ te ve le k'o le, ca bawˆ la k'oˆ leh, g'aꞈ mvuhˇ hk'e ce ca g'uˇ toˇ ca juˇ guiˇ la ve a ma te a te ve leh, teˇ hkui ngaˬ haˉ pui shiˍ hpfuhˆ ce piˇ k'o te pehˍ tuˬ yoˬ mvuhˇ ve. Mvuhˇ hpehꞈ chehˇ a paˍ laˇ ve hk'oˆ chehˇ a paˍ chi hk'e k'oˆ tuˬ ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ Yawˇshuˆ-aꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, a htiˉ a htawnˍ maꞈ hk'aw hk'ai gu leh bawˆ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, oˇ hk'e ca juˇ cawˬ-a k'oˆ piˇ k'o, ngaiˬ ngaiˬ ve tawˇ hkawˇ, pehˆ leˬ lehˬ ve tawˇ hkawˇ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ngaw ngaw e ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ-aꞈ te tcuh ve k'o, Chi hk'e leh hpehꞈ aˉ g'a taˍ G'uiˬsha chaw aˉ ca te k'oˆ leh, yawˇ shu chehˇ ve law hk'e k'o lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ k'ai leh maˇ te law hk'e k'o jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve, chi hk'e te tcuh ve teˇ hkawˇ chi aˬ ma ve g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ g'aˇ ve chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cheuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw leh hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha ceh chi hk'e te tcuh ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui a yaw leh ngaˬ hui te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ k'oˆ laˇ law k'o, G'uiˬ kaꞈ G'uiˬ yawˬ jaˇ k'o chi hk'e le leh chaw te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ chi hk'e ceh ve ngaˬ hui hk'e te hk'e te tuˬ maˇ heˆ le. Pehˆ leˍ jaˇ. Chi hk'e ceh ve awˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ le, Liꞈ hpu maˇ heˆ jaw paˍ te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Liꞈ hpu heˆ jaw ve te pa taw leh mehˆ k'o hk'e k'ai k'o ngaˬ hui heˆ leh te g'a ve k'o hk'e laˬ ve le, G'uiˬsha te g'a mehˆ-oˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi nyi law k'o, pehˆ leˍ lehˬ maˇ te gaˇ lawꞈ lawꞈ-e ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a lawꞈ lawꞈ-e ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te ve law k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ laˇ ve lonˉ choˬ ve kaꞈ nga nga Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bawˆ g'a ve. Nawˬ dawˇ a nyi, hk'awꞈ nawˉ k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw maꞈ yaˇ laˬ ve, g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ ve, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ k'ai tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ te maˇ heˆ kaꞈ k'o teˇ hpawˇ k'awꞈ g'euˆ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'e k'oˆ le, awˬ chi nawˬ kaˇ ve juˇ hpfuhˍ taˍ iˉ kaˆ hk'oˆ juˆ peuˬ aꞈ chi peuˬ aꞈ ceh k'oˆ piˇ ve k'o, nawˬ dawˇ a nyi, hk'e juˇ hpfuhˍ taˍ iˉ kaˆ hk'oˆ ca chi peuˬ ve a ma ca tcuhˉ kuiˬ ca caˉ daꞈ ve le, chaw ca te tuˬ ve laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ na leh te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ve anˇ tuˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha maˍ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ hui te g'a ve mehˆ mehˍ. Ngaˬ mehˍ nawˬ hui te laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e le ve shiˍ tcuh gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ, ngaˬ hui g'a na, ngaˬ hui g'a shiˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw gaˬ la k'o, haꞈ haˆ dawˇ cheˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te oˇ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nawˬ hpaw maˍ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve htaꞈ g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ a shaꞈ k'awꞈ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ shehˍ k'ai laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ paw laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a naˬ a gawˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve hk'e le nawˬ ve ha k'aˉ ve awˬ bon hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.